zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiele ich wieder Obduction. So, ich habe den Ton jetzt etwas leiser gemacht. Ich hoffe, dass es jetzt besser wird. Oder warte mal, ich mach das noch ein bisschen. Aber das ist ja schon zu leise. Einstellungen. Nee, also dann sind mir die Schritte, sind mir da ein bisschen zu leise. Kann man das nicht vor dem Aufzeichnen machen? Die Musik, das bleibt so. Oder ich ziehe das wieder ein bisschen an. So lasse ich das jetzt mal, oder? Ja. Ja gut, im letzten Teil bin ich ja hier bei diesem Gerät hier hängen geblieben. Also ein Teil haben wir da verbunden und jetzt möchte ich gerne wissen, wie ich zu den anderen Sachen komme. Seht ihr, ich komme immer dahin, aber ich möchte jetzt dann nach unten. Ist hier denn noch irgendwo ein Hebel? Irgendwas stimmt hier doch nicht. Zu dem komme ich hin, aber wenn ich dann zu dem anderen will, geht er immer wieder auf seinen Punkt zurück. Gibt's hier noch irgendwo was zu klicken? Ja, wenn ich hier nämlich wieder reiß, dann geht der da wieder auseinander. Seht ihr? Und wenn ich gleich wieder, geht er wieder zusammen. Das meine ich nämlich. Ja, also ich weiß nicht, also hier komme ich im Moment nicht rein. Es sei denn, irgendwas ist mit dieser Kiste. Da steht was drauf. Da kann ich aber nichts mit anfangen. 3A. Diese ollen Buchstaben, die sind aber Hier ist auch ja sowas, also wenn ich jetzt 3 eingeben würde. Wie kann man das irgendwie löschen, was da steht? Irgendwo 'ne Löschen-Taste hier. Dor is so 'ne Löschen-Taste. Dor. So, also dat weer dree. Denn so'n umgedrehtes A. So as Bispeel hier. Wisst ihr, dass das wie bei der einen Wählscheibe da war davor? Nee, das kann nicht nur das da sein. Nee, da passiert überhaupt nichts. Oder dass das denn hier die Zahl ist. Denn kummt en H wie Harm. Dieses hier Kyrillisch da. A, B, C, D, E, F, G. Nee, dat kann alles nich. Un wenn das kann, dann fehlt mir dabei irgendwas, was ich nicht weiß. Aber ich hab da auch nicht irgendwie 'ne Anleitung zu gefunden. Ich weiß nicht. Ich versuch jetzt noch einmal hier weiterzukommen und wenn das nicht geht, dann muss ich sehen, dass ich irgendwie weiter runterkomme oder weiter hoch. Ja, man geht aber nur. Ah, dann macht man den wieder auf. Das wollen wir ja nicht. Nee, ich glaube, irgendwas fehlt mir da noch. Also, da bin ich mir sogar ziemlich sicher, dass mir da irgendwas fehlt. Ich will jetzt hier noch mal gucken. Und wenn ich hier nichts finde, dann geht's wieder zurück. Also hier ist auf keinen Fall irgendwo was. Was ist, wenn ich hier... Ach, wollt grad sagen, was ist, wenn ich hier drum zugehe? Also 'n Hebel oder so is hier ok nix. Nee. Gut. Gehen wir jetzt mal weiter und gucken hier. Hier ist auch kein Hebel. Oh nee, da kommt noch. Gut. Und da sind die beiden Räder, die wir zum Drehen genutzt haben. Da stellt man das Ding auch ein. Bist du auch ein Rad zum Drehen? Nee. Nee, hier is nix mehr. Nee. Nö, nö. Ik glööv, dor sünd enige Fotos bi, de bruken wi gor nich mehr. Hier finn ik nix mehr. De olle Leiter dor. Aver de is mit de Kiste verbunnen. Noch weet ik's nich. Hier gifft keen Hevel. Nee, dor kummt hier. Villicht löppt dor ünnen ja schon irgendwat, wat ik weten müsst. Ja, aver dat is noch allens ruhig. Disse ollen Wellen dor, de laat mi irgendwie keen Roh. Also irgendwie glööv ik, Auf der Karte, da waren doch drei Wege eingezeichnet. Hier, wenn wi dor noch mal, wo weer de noch? De weer doch hier irgendwo, ne? Wo war das hier hinten? Oh, ik bün mal even kurz weg, mien Telefon klingelt. Nee, klingelt nich mehr. Dann geht's weiter. Sehr merkwürdig. Bisschen Gas geven. Moment, war ich hier schon? Hier ist auch wieder so eine Station für diese Kettenbahn oder was es ist. Das war aber auch schon alles, ne? Oh mein Gott. Ne, hier ist nix. Sehr merkwürdig alles. Bisschen joggen hier. Übersehen hab ich hier ja wohl nichts, ne? Nee. Das hier ist 'ne Gondel, wa? Ist hier irgendwo was? Vielleicht, dass ich hier irgendwas ziehen muss und dann rattert das alles los? Nee. Nee, nee. Also mich interessiert ja jetzt das Ding. Was ist da vorne? Warte mal, warte mal, warte mal. Was ist da vorne? Da ist was. Sind das Schienen? Da vorne. Moment. Jetzt will ich was wissen. So, un jetzt kummt man den Knopp dor drücken, richtig? Ja, genau. Dor mutt et irgendeen Weg geven, dat man dor mit den ollen Blöödwagen dor henkummt, glööv ik. Mann, wat duert dat wedder lang hier. Ik glööv, bit ik dörch bün, is Sendesluss. Ah. Zack. Hier seht ihr, da sind auch Schienen. Ich ahne was Interessantes, Leute. Na? Dor kummt man wedder. Ich weiß was, ich weiß was. Hier is ok so'n Knopp. Jo. Ik weet, wat Sache is. Aver ik will jetzt wissen, of man dor överhaupt ankummt, dor wo ik hen will. Aver ik kann den Strahl utmaken. Ha, ha, ha. Ja, meine Lieben, und wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut euch bitte den nächsten Teil an. Dann versuchen wir nämlich dieses eine Eisendings hier herzuholen. Dann können wir nämlich die Kuppel ausschalten, glaub ich. Wie bei dem Bürgermeister da auch. Wenn ihr meint, was ich wisst. Ja, ihr wisst schon, was ich mein. So, bis dahin, winke.